Hello guys, sakantikon changsate rimchaksotaia. Anga na·simangna bang·gija da·alba uiatanirangko ra·baha. Dakemna an·ching da·o joljol ang uiatanirangko knangskana, na·simang thumbnail-oba nikenggenok ine anga chanchia. Uan IMD-ni gita Meghalaya a·doko 20 aro 22 tarikrango mikkalrang namen jimbee wagen inenba IMD uiataniko on·soman·aha. Uni gimin na·simangba uiataniko niksoan baksana, na·simangba an·tangtangna, na·simang chiring chibimani bijrango rona namnikenchim ong·oba, ia salsa ba salgni mangmangkode na·simang dontongpabomo. Maina chiring chibimani bijrango romiting somoio mikka jimbee chirang dal·bagenchim ong·ode, na·simangnan namjawamo, muskil ong·gen. Dakemnangde angade bang·gija san uiataia, dakemnangde da·alni video-de iasan ong·aia, dakemnangde next video an·ching dingtang dingtang uiatanirangko an·ching knangskana, dakemnangde nisoenggipa sakantikon mitela.